Республикаса юралысьӧс, коді сійӧ луннас кежавліс санаторияс фронт вылысь бӧр туйын, татчӧс шойччысь войтыр паныдалісны вывті пӧся. Да тайӧ и гӧгӧрвоана. Тӧв шӧрын, кор Комиын йыкылалӧ, налы козьналісны позянлун веськавны гожӧмӧ. Ставыс бур. Бура лечитӧны миянӧс, бурдӧдӧны. Бура сёям, ветлӧдлам. Море, саридз вылын лолалам свежӧй воздухӧн. Лӧсялӧ тіянлы татӧн бурдӧдна ногыс и шойччӧмыс? Меным зэй понравитчис. Во-первых, татчӧ локтім после 40-градусных морозов, да, вот, локтім, шоныд, мореыс, а мореыс сэтшӧм прямо, но, шквалистӧй, кудз висьталӧны коминас, да, зэй ёна ыджыд волнаясыс, ми войнас, сэтшӧм релаксация, ог даже, ог вермы узьнысӧ войнас, да, сідз ёна, куднас висьталӧнысӧ, висьталӧ. Воздухыс чистӧй. Воздухыс чистӧй. Зэй бур, ставыс бур эстӧн. Ну, бурджык, гашкӧ, наверно, шойччыны гожӧмнас, не тӧвнас. Бур, тӧвнас зэй бур шойччынысӧ. Может, и гожӧмнас бур, но миян тӧвнас понравитчис. Потому что сэтшӧм ыджыд разница, миян 40 градус, а татӧн плюс даже вӧлі 12. Плюс 12, и татчӧ локтім, ӧні, миян ӧні тулыс, на душе у нас весна. Позянлун шойччыны саридз дорын и тӧв шӧрын республикаса олысьяслӧн лоис кык во сайын на. Сӧмын кык во санаторийыс уджалӧ во чӧж. Таӧдз сӧмын квайт тӧлысь сійӧ шойччӧдіс республикаса олысьясӧс, и не сӧмын найӧс. Я когда пришёл работать в республику, первое, что я спросил, почему не работает «Северное сияние» круглый год? Почему не работает? Говорит, а никто не поедет зимой. Я говорю, кто это сказал? Конечно, сейчас мы понимаем. Я знал, что поедут. А знаете, что до 21-го года, вот пока я пришёл, отдыхало в «Северном сиянии» даже те полгода, когда он работал, из Республики Коми всего 10% от общего количества. Ну, почему? Я тоже задал вопрос там своим коллегам, которые местные, которые работали раньше. Я говорю, а почему? Никто не ехал. Я говорю, да что вы. Сэки республикаса юралысь вермис ышӧдны чина йӧзӧс, медым эськӧ санаторийыс вуджис во гӧгӧрся уджалан ног вылӧ. И ставыс артмис. Санаторийлысь корпусъяс выльмӧдісны, пелькӧдісны татчӧс вежӧсъяс. Вашонтан котельнӧй, татчӧс врачьяслы эз нин ковмы корсьны тӧв кежлӧ удж. И медся тӧдчанаыс, Комиын олысьяслы лои козьналӧма позянлун шойччыны татӧн и тӧвся тӧлысьясӧ. Добавили ещё один котёл, сейчас работает постоянное отопление. То есть, ну, не постоянно, но санаторий запустился, он работает круглогодично. Два года он работает и зимой, и летом. Соответственно, все довольны, тепло и всё хорошо. Олег Кирейшин, санаторийӧн веськӧдлысь, петкӧдлӧ миянлы сійӧс, мый водзвыв татӧн эз вӧв. Весиг сауна да орччӧн шоныд бассейн. Когда включена система отопления, мы сейчас её дорабатываем, будет вода нагреваться до 28 градусов. 28 градусов. У нас, мы в том году сделали тёплые раздевалки, женская, мужская раздевалка и финская баня. То есть люди приходят, спокойно в тёплой раздевалке переодеваются, плавают в тёплом бассейне, попарились в баньке, вышли, оделись и высушили феном голову, там есть и фены, и всё, душ с горячей водой, и спокойно переходят в тёплый корпус. Ставыс татӧн котыртӧма сідзи, медым войвылысь воӧм йӧзлы вӧлі нимкодь. А дзоньвидзалун налы зумыд мӧдӧм вылас татчӧс няйт. Татшӧмыс пӧ сэсся свет вылас абу. Грязелечение, оно применяется при патологии опорно-двигательного аппарата, неврологической симптоматики, то есть невриты, миозиты и всё такое. Владимир Браунер, татчӧс медшӧр врач, дугдывтӧг вермӧ висьтасьны няйтлӧн вӧвлытӧм сикас йылысь. Сійӧ пӧ и дзоньвидзаӧн мортӧс вӧчас, и кыпыд ловшы козьналас. Олӧма йӧз сакиын томмӧны, том йӧз крепмӧны. Баротерапия направлена на улучшение, ну, в общем-то, всех обменных процессов, восстановление организма, поскольку организм насыщается кислородом, то есть улучшаются все обменные процессы. Бодистайлер — это установка интервально-вакуумной терапии, это тренировка сосудов, мышц нижних конечностей, это урологическая и гинекологическая патология. Как они пишут, это также является неплохим средством борьбы с атоническими и спастическими колитами. Санаторийын позьӧ шойччыны «Мать и дитя» путёвка серти. Челядьлы татӧн ладмӧдӧма велӧдӧм. Шойччӧны татӧн и быдсяма тышъяслӧн ветеранъяс, том и пӧрысь йӧз, ставыс, коді кӧсйӧ бурдӧдчыны. Татшӧм уджлысь коланлунсӧ гӧгӧрвоӧмӧн республикаса юралысь тшӧктіс нӧшта ӧти санаторий, «Черноморская зорька», вӧчны во чӧжсянь. Сійӧ быд куим вежон во чӧж вермас шойччӧдны 450 кагаӧс.